J'ai la carte kiwi, n'oubliez moitié prix. Moitié prix, c'est pas possible. Mais si. Je crois qu'il en manque une. Non, parce que j'ai eu... Ah oui, on peut en avoir oui, trois. si. Ouh là là, ouf. Ouf. Alors là, les gens, en plus de Golem, ça fait assez plaisir. Alors les gars, premier coffre magique. Et parce que la légendaire, elle est 3, 2, 1. Bonjour tout le monde, c'est Giro. J'espère que vous allez bien, moi ça va super. Alors aujourd'hui, je suis trop content les gens. Je vous retrouve sur la chaîne d'Elite Bic, en compagnie de la tartine. Hey you tout le monde, c'est la tartine. Alors on va baisser le son parce que là c'est un petit peu trop fort. On vous a cassé les oreilles, désolé, Voilà. désolé. Et donc, on se retrouve pourquoi aujourd'hui? Bah vous pouvez le voir là, constater 3800 GM. Et j'ai économisé les trucs. Et hier j'ai eu un coffre géant, je suis trop content. Donc, un pack opening de masse. qui Alors, fait plaisir. montre-nous un peu ton deck. Alors Qu'est-ce que tu là voudrais c'est le choper? deck de Kawabunga qu'il a montré hier. Et là, bam, ça c'est mon deck. Donc j'apprête mon canon à la fin. Il me faudrait les cochons. Et après, bah bref, faudrait évoluer. Et là, regardez, bim, bim les gens. Zappy niveau 2. Je l'évoluerai à la fin de la vidéo, donc restez jusqu'à la fin. Et j'aimerais avoir ces 4 légendaires. Et il m'attire, mais j'arrive pas à les avoir. Ah, donc là tu vas ouvrir quoi comme coffre? Donc, je vais ouvrir des coffres magiques pour chercher ces légendaires. Parce que je vais pas prendre un super coffre magique, ça va Alors être débile. on sait pas exactement combien ça fait de coffres magiques. On n'a pas fait le calcul. On a un peu la flemme de calculer. On verra. Donc je propose qu'on commence par les coffres gratuits. Si ça Ouais. te Alors, hop, tente. commencer par coffre gratuit. Hop, alors c'est Donc, parti. 72 d'or. 72 d'or. Hop, ça c'est un peu Ce qui est nul. bien, c'est qu'à la fin, tu auras quand même pas mal d'or pour OP, donc ton Zappy. Ouais. Et également. Bah, j'ai plein de cartes améliorées, mais Alors, donc voilà, en ce extracteur. serait énorme que tu chopes une légendaire, mais en coffre en or Oh. gratuit. C'est. Ouais, moi c'est mon gars, c'est légendaire. Tu les as eu dans quoi tes Zappy? Coffre gratuit, coffre couronne, coffre magique, Ah ouais, que j'ai eu gratuitement, bien Très sûr. bien, très bien. Donc hop, On va bientôt passer au coffre géant qui va être. ouais, il y a un peu un truc nul. Donc Alors, voilà. le coffre à couronne qui est vraiment bien EP, je trouve. Il est vraiment sympa le coffre à couronne. Ouais, donc là depuis rien la du mise à jour. tout. Le jeu en royal qui Bientôt est niveau vraiment. 9. Ouais, bientôt niveau 9, Sympa. 1500 GM, 1500 XP, excusez-moi. Ouais. Donc voilà, donc là, bam, on commence. Donc vous voyez sur la chaîne, j'avais dit qu'il y avait pas mal de fois où je voulais inviter d'autres gens à faire des vidéos. Donc aujourd'hui c'est Zero qui est donc du clan Elite Bic bien sûr. Alors bon, c'est un petit peu décevant j'imagine ce coffre. L'introduction, pas mal. Pas Je mal, peux le rappeler ouais. niveau 9, donc c'est Ouais. plutôt bien. Ok, alors Et là, donc là, passer on va au- partir sur la chose. T'es Bon. chaud? Allez, c'est parti. Allez, Premier coffre. Hop. on commence. 500 d'or, ça passe. 18 géants royal, bientôt niveau Ouais, 9. bientôt niveau 9. Ça va être bien. Encore des cabanes. Je joue pas trop truc. Ah, ça c'est Ah, bien. niveau 9. Ça c'est bien niveau 9. Alors, première épique. Ah, ça sent bon. Ah non. Ah, non. dommage. Bah dommage. attends, si t'en as Ah, 3, si. t'en as 3. Oh, oh, oh là Non, là. je crois qu'il en manque une. Non, parce que j'ai eu... Ah oui, on peut en avoir oui, trois. si. Oh là là, ouf. Ouf. Alors là, les gens, en plus de Golem, ça fait assez plaisir. Alors les gars, premier coffre magique. Et parce que la légendaire, elle est 3, 2, 1. Oh, énorme! Oh, énorme. énorme. Oh le. Ah, je suis un peu choqué là. Oh là Premier là coffre là magique. là là là. Oh, ça commence bien! Ça commence super Oh bien. vache! Bon, ça veut dire qu'on va peut-être être déçu pour la Il est où? suite, mais alors. Oh, toi, t'as déjà Oh avec là ça, là. t'as aussi ton pack opening. Oh la vache! C'est un peu décevant parce que c'est le molos, mais c'est Ah ouais, légendaire, d'accord, les gars, c'est légendaire, Et puis, légendaire. Franchement, moi j'ai un deck, personnellement, dans mon deuxième deck, c'est un deck Molos. Il est vraiment, vraiment bien joué. Tu testeras mon deck, mais il est vraiment pas mal. Ok, ok. Oh là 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 là! Ah bah alors là, Ouais. ça met bien là. Bon alors Franchement, les gars, on continue tout de suite parce que là on est chaud, on est chaud. Voilà, ouais. Alors, Putain. Déjà, bon, ça va, ça t'as revu passe. ta légendaire pour le Pokémon. Ouais, ouais, Au ça moins, va, oui. ça va, ça va. C'est bon. Bon, 4 chevaliers, bon, c'est un peu nul. Cet esprit de feu. Ouais. 9, ah, bientôt niveau Ouais, 9. ils vont passer. Hein. Bon alors, Ouais, c'est un peu de chaud feu. pour les légendaires. Là, quand Ouais, même. là non. Ah bah il y en aura Ouais. pas. Sauf si t'en Ouais, as là, 3 si. d'un coup. Mais, Si j'ai tout. Non. Non, Bon, pas c'est pas légendaire, grave, mais c'est pas grave. On va essayer de grave, posséder et là- la bonne épique. 3 golems, il passe niveau 3, c'est Il pas mal passe ça. niveau 3, donc peut-être Pas comme mal il est du bien tout. utilisé, mais non, mais t'es bien été pepper truc. Ouais, donc il peut être pas mal. Allez, on continue les gens. On est chaud, on est chaud. Ah là là, la légendaire là. 470 d'or. Il est passé niveau 9, ça c'est cool, ça c'est Ouais, parce cool. qu'il est tellement cheaté. Ouais, sur mais la- non.
16 canons, c'est bien. Moi j'utilise, ouais. Toi aussi, je crois. Non, pas trop, pas trop. 3 roquettes, on s'en fout. Ouais, ça va être chaud encore. Ah non, ah. Non. Oh là là là. Ah, attends. Elles sont où les légendaires là? Ah, Ah bon, ils sont pas très bien, mais ouais. ça fait toujours plaisir. Bon, à mon avis, ils vont être peut-être up pour la prochaine mise à jour, on verra. Alors, il nous reste donc à peu près 3 Deux. Ouais, 2. Non, ouais, 2, Non. pardon. Euh, Ouais, si, 2. c'était Mais deux. t'auras peut-être un coffre géant à la fin. Ouais. On verra. Donc, hop, Allez, c'est parti. allez, on prie. Hein. On en veut un deuxième. On en veut une deuxième. La princesse, faut Ouais, la espérer. princesse. Ouais. Putain, moi, Ah. quand je l'ai eu, la princesse. Bon, j'ai un peu de la merde dans les coffres, là, je suis un peu déçu. Ouais. Ah, les coffres magiques, à part pour les épiques légendaires, c'est pas. Oh là là, le coffre pourri. Oh Oh là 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 là. Ouais, Et mais fais les plaisir, petits fais coffres. plaisir. Oh là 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 la loose. Oh non. C'est le pire coffre possible. Bon, allez, on Oh prie là pour là. le dernier coffre. Oh, j'ai Donc, gâché ouais, mon- là, on aura encore un coffre Allez, géant, allez. je pense. Allez. Ouais, allez, hop. Allez, légendaire, légendaire, légendaire. Et au pire, si t'as pas de coffre géant, tu pourras acheter de l'or. 516, ouais. 516 d'or. 14 œufs. Il nous en faut une. Ah, il nous en faut une. déjà, il est bien, il est bien. Allez, Fous. Des cartes, des C'est chaud. cartes. La Fougie rare. Ouais, voilà. voilà. Ah, il passe niveau 6, ça peut être pas mal. Non. Ah, dommage. Et là, Tu veux quoi voilà. Bon. Ouais, ok. Voilà, Bon, il passe niveau 3, moi, il passe niveau 3. Bon. Donc là, Attends, il nous reste donc. Ah, merde, il y aura pas assez pour un coffre géant. ah ouais, là j'ai plus d'argent, désolé les gens, les 80e, ça ne sera pas pour aujourd'hui. Est-ce que tu t'achètes de l'or ou tu préfères. Ouais, je vais mettre de l'or, je vais mettre Ouais. allez, un petit 2000 d'or. Voilà. Voilà, t'es bien. Voilà, je suis bien. Bon, alors, on va. Alors, attends, là il y a le prince qui quand même y attire, parce que... Ah, bah, pour passer niveau 4, Un moi je te prince. conseille d'acheter. Hein. Niveau 3, niveau 3. Ah non, Non. si, Ah, niveau 3, pardon. niveau 3. Bah, ouais. pour passer niveau 3. Bon, allez, les gens, c'est la fête. Ouais, parce que moi je l'ai passé niveau 4. Voilà, nickel. Donc, je l'ai niveau 3, parfait. Donc, pour l'instant, parfait. Qu'est-ce qui t'intéresse? Qu'est-ce qui m'intéresserait? Alors, Bah, déjà, déjà, le Zappi. le Zappi. Allez, Allez, ça fait les gens. plaisir, ça fait plaisir. On va regarder les dégâts, hein, s'il te plaît. Parce que là, Boum, Zappi niveau j'ai envie 2. de regarder les dégâts. Alors, attends. 120 points de vie, c'est pas mal. 26 dégâts par seconde et surtout 130 dégâts de zone. Vous imaginez En plus. les gens? Oh là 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 là, putain. Les dégâts. Putain, c'est un truc de Incroyable. malade. Et en plus, tu passes bientôt niveau 9. Ouais. Ah bah attends, pourquoi pas passer niveau 9 si tu achètes encore un peu d'or après? Parce que, regarde, si tu as Ouais, il me... les épiques, on pourrait faire une vidéo passage niveau 9. Pourquoi pas? Alors ton canon, c'est ton vrai deck, donc autant le up. Hop. Combien de 200 encore? T'es pas loin là. Combien d'XP? Alors, là, 200. ouais, il m'en manque 1200 Eh ben, là. Ah 1200. ouais, Ah ouais, t'étais non, à non, 4000. ouais. Je crois que t'étais à 4000, moi ce sera pas pour aujourd'hui. Ah, ça sera pas pour aujourd'hui, ouais. Parce que si on améliore ça, ça va faire quoi? 200 XP. Ouais, ça va être dur, les Ouais. gens. Ouais, non, ça sera pas possible. Voilà. Donc on va acheter un peu d'or parce que c'est... Ouais, voilà, de toute façon, hop. Voilà. Il nous faut... Hop. Tu me dis quoi, toi, d'améliorer entre Moi les je deux? dirais géant royal, c'est Géant royal, ouais. Hop, Donc tu l'as niveau 9. Nickel, Ah, ça bon. c'est cool ça. 228 de points et surtout 15 dégâts, c'est pas mal. Ouais, donc là C'est je me pas mal. rapproche du niveau 9, les gens, puis 1000 XP. Ah ouais, 1000 XP, C'est cool, t'es pas c'est loin. cool. Et donc là, bah là j'ai plus de gemmes pour... Je peux plus rien acheter. Ouais, Ouais, et ouais bah, un 1000 bon, d'or. t'auras les légendaires, donc c'est J'ai pas mis le Red Prince. La Non, gaffe. c'est tellement oublié. Bon, allez, il restera là. Ouais, bon, bah, Bon. c'est pas grave. Bon. Oh bah voilà les gens. Et bah, j'espère que cette vidéo vous aura plu. Merci à Zero d'avoir partagé ton pack opening sur la chaîne. Ah, ça m'a fait plaisir, ça m'a fait plaisir. Ouais, surtout on a eu la légendaire pour le premier, le premier coffre, donc ça fait plaisir quoi. Ça fait plaisir. Bon, bah, après, je pense que franchement tu vas bien t'éclater avec le Ouais, petit un Moloch. petit dé que aérien, ça me ferait Il est plaisir. marrant. Quoi, ouais. Bah, j'en ai un prêté, tu verras ça. Tiens, bah, autant Ouais. aller sur mon compte, ça, on a un peu de temps, autant aller sur mon compte, la tartine. Vous voyez, je suis descendu en trophée, là j'étais à 3100. Ouais, c'est pareil, hein, les mince. gens. Il fallait que je mette. Attendez, on revient. Ouais. Bon, sinon, moi, 2700 trophées, c'est nul, mais mon grand trophée, c'est 2064. Tout le monde connaît la rage, j'ai ragé. Bon, voilà. Ouais, tout à fait. Alors, regarde, là tu peux regarder sur mon compte, il y a mon deck. Hop. On est en total YOLO, les gens. Voilà, là, donc celui-là, ouais. Donc donc- celui-là, bah tiens, tu peux pas le copier?
Bah si, du coup, tu peux le copier sur un deck qui Hop, te... copier Voilà, 3. donc voilà. Ce Ah, il fait deck-là, plaisir, il fait plaisir. voilà, Donc voilà, ah oui, j'aurais ça aussi amélioré à niveau 9. tout à fait. Hmm. Donc, je pense que la vidéo va s'arrêter là. Ça commence à faire je sais pas combien de temps. Mais donc, J'espère que ça vous aura plu. Moi, N'hésitez ça m'a fait plaisir avec la tartine. voilà. Et donc, bah, à plus tard.